नमस्काराः। अद्य वैयाकरणभूषणसारस्य धात्वर्थप्रकरणे 21 पाठः। मार्च् मासस्य 30 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। श्रीलक्ष्मीरमणं नौमि गौरीरमणरूपिणं स्फोटरूपं यतः सर्वं जगदेतद्विवर्तते। भूषणसारस्य धात्वर्थप्रकरणे 13 कारिकाः अधीताः। तत्र फलव्यापारयोर्धातुः आश्रयेत तिङस्मृताः फले प्रधानं व्यापारः तिङर्थस्तु विशेषणम् इति द्वितीयकारिकया वैयाकरणसिद्धान्तान् प्रतिज्ञाय, अर्थात् फलव्यापारौ धात्वर्थः कर्तृकर्मणि तिङर्थः व्यापारमुख्यविशेषकः शाब्दबोधः भवति इति वैयाकरणसिद्धान्तं प्रतिज्ञारूपेण उक्त्वा ततः परं कारिकाभिः तासां समर्थनं तेषां सिद्धान्तानां समर्थनं कर्तुं प्रयतन्ते दीक्षिताः। तदनुगुणं फलस्य वाच्यत्वं भावनायाः वाच्यत्वं भावनायाश्च धातुवाच्यत्वम् इति सर्वं साधितं यथाक्रमं कारिकाभिः। गतवर्गे दृष्टं यत् भूवादयो धातवः इति सूत्रप्रामाण्येन क्रियावाचिनः भादयः धातुसंज्ञा स्युः इत्यर्थकेन तेन सूत्रेण क्रियावाचकत्वे सत्येव धातुसंज्ञा सम्भवति। क्रियावाचकत्वं विना धातुसंज्ञा एव न भवति। तर्हि धातोः क्रिया अर्थः वा न वा इति प्रश्नस्य अवकाश एव नास्ति। यदि धातुः तर्हि क्रियावाची भवेदेव इत्युक्तम्। क्रियावाचित्वे सति भादिगणपठितत्वं धातुत्वम् इति धातुत्वस्य लक्षणम्। केवलानां क्रियावाचकानां धातुसंज्ञा यदि विधीयते तर्हि हिरुग्नानादिषु अतिव्याप्तिः। केवलानां गणपठितानां यदि धातुसंज्ञा विधीयते तर्हि या वा इत्यादिषु सर्वनामाव्ययादिषु अतिव्याप्तिः इत्येवं प्रदर्श्य उभयमपेक्षितम् इत्यपि साधितम्। यद्येवम् अङ्गीक्रियते तर्हि अस्त्यादीनां धातुत्वं न स्यादित्याक्षेपः कृतः। यतोहि अस्त्यादीनां सत्तार्थकानां सत्तारूपफलम् एव प्रतीयते न तु कश्चित् व्यापारः। अतः क्रियावाचकत्वाभावात् तेषां धातुत्वं कथम् इति प्रश्नः। तत्रोक्तम् अस्त्यादावपि धर्म्यंशे भाव्येऽस्त्येव हि भावना अन्यत्राशेषभावात् तु सा तथा न प्रकाशते। अस्ति भवति विद्यते इत्यादिषु धातुषु अपि धर्म्यंशे नाम फले भाव्ये नाम साध्यत्वेन विवक्षिते तत्र भावना नाम व्यापारः अस्त्येव। अत एव कश्चित् आसन्नविनाशस्य विषये किं करोति इति पृष्टे अस्ति इति उत्तरं सम्भवति। एवमेव सः ततः गतो वा न वा इति क्रियाविषयकस्य प्रश्नस्य अस्ति इति उत्तरं भवति। तेन सर्वत्र सत्ताफलं तदनुकूलस्य व्यापारस्य सत्त्वमपि प्रतीयते। अतः अस्त्यादावपि भावना अस्त्येव, किन्तु प्रायेण व्यवहारे यदा क्रियाविशेषम् उद्दिश्य किं करोति इति प्रश्नः क्रियते तदा सुस्थतया निश्चितत्वात् सः अस्ति तस्य विद्यमानत्वं तु सिद्धम् इत्यतः अस्ति इति उत्तरं न भवति। क्रियाविशेषः एव उत्तरत्वेन दीयते, किन्तु कदाचित् तदपि भवितुमर्हति इत्यतः अस्ति असुधातुरपि क्रियावाचकः एव। तर्हि किमर्थं भावना स्पष्टं न प्रतीयते? सामानाधिकरण्यात् फलसामानाधिकरण्यम् अस्ति, सत्तया सह सामानाधिकरण्यम् अस्ति इत्यतः विशिष्य भानं न भवति इति उच्यते। किञ्च भावनाविरहे यदि अस्त्यादिषु क्रिया नास्ति तर्हि लडादिव्यवस्था न सम्भवति। अस्ति आसीत् भविष्यति इत्येवं कालत्रयेऽपि प्रयोगः दृश्यते एव। कालस्य च
क्रियायाम् एव अन्वयः इत्यपि पूर्वमेव प्रतिपादितं। क्रियाभेदाय कालस्तु संख्या सर्वस्य भेदिका इति वाक्यपदीयेऽप्युच्यते। पूर्वमपि व्यापारस्य क्षम्यतां कालस्य व्यापारे एव अन्वयः प्रतिपादितः। अतः यदि क्रियैव नास्ति तर्हि वर्तमानत्वं भविष्यत्वं भूतत्वं वा कथं प्रतिपादयितुं शक्यम् इत्यतः अस्ति इत्यत्रापि क्रिया नाम व्यापारः फलम् उभयमस्ति इति वैयाकरणसिद्धान्तः स्थापितः। एवं चेत् यदि सर्वेषां धातूनां फलवाचकत्वं व्यापारवाचकत्वं च अङ्गीक्रियते तर्हि सर्वेषां सकर्मकत्वप्रसङ्गः। यथा व्यापाराश्रयः कश्चित् कर्ता भवति एवं फलाश्रयः यः कोऽपि भवेदेव स च कर्म भवति। अतः कर्म अस्ति इत्यतः सकर्मकः स्यात् धातुः इति प्रश्नः। तत्रोच्यते फलव्यापारयोरेकनिष्ठतायाम् अकर्मकः धातुस्तयोर्धर्मिभेदे सकर्मक उदाहृतः। यत्र फलं व्यापारश्च एकस्मिन्नेव अधिकरणे भवति तादृशः धातुः अकर्मकः इत्युच्यते। धर्मिभेदे यत्र धर्मिणोः नाम व्यापाराश्रय फलाश्रययोः भेदः दृश्यते तादृशः धातुः सकर्मकः इत्युच्यते। एवं च भू अथवा अस्ति अथवा भवति इत्यादौ सत्ता रूपं फलं तदनुकूलः व्यापारः उभयमपि कर्तरि एव अस्ति। अतः सः धातुः अकर्मकः। पचति इत्यादौ तु विक्लित्तिः तण्डुले तदनुकूलः व्यापारः पाचके दृश्यते इत्यतः सः सकर्मकः इत्येवं सकर्मक अकर्मकव्यवस्था कृता। अतः सकर्मकः अकर्मकः इत्यस्य कः अर्थः? अकर्मकः इत्यस्य अविद्यमानं कर्म यस्य इत्यर्थः न। तत्र तात्पर्यम् यतोहि अकर्मकः इति शब्दस्य श्रवणेन किं भवति? न कर्म, कर्म अविद्यमानम् इति भवति किन्तु सः अर्थः न। एवमेव सकर्मकः कर्म अस्ति इत्यर्थः न। सर्वत्रापि कर्म भवत्येव। अकर्मकस्थले कर्म कर्ता इत्युभयं समानं। यः यत् कर्म स एव कर्ता। परया कर्तृसंज्ञया कर्मसंज्ञायाः बाधः इति भवति। सकर्मकस्थले तु पृथक् पृथक् भवति। एवं सकर्मक अकर्मकव्यवस्था क्रियते इति प्रतिपादितम्। एकमात्राधिकरणत्वे एकत्रैव भवति भिन्न अधिकरणे न भवति तादृशः अकर्मकः इति। अत एव गमधातुः अस्ति संयोगानुकूलः व्यापारः धातोरर्थः फलं संयोगः। स च संयोगः यथा चैत्रे भवति तथैव ग्रामे अपि भवति। चैत्रः ग्रामं गच्छति इति यदि प्रयोगः तर्हि संयोगः चैत्रे अपि एवं ग्रामेपि। एवञ्च चैत्रे व्यापारफलयोरुभयोः सत्त्वे अपि एकमात्र अधिकरणत्वं न। यतोहि फलं भिन्ने अधिकरणे अपि अस्ति। अतः तादृशः धातुः सकर्मकः इत्युच्यते। पुनश्च आत्मानम् आत्मना जानाति इत्यादीनां प्रयोगानां कथं निर्वाहः इति प्रश्नः। यतोहि जानाति इति क्रिया तत्र ज्ञानक्रियायां कर्ता कर्म इत्युभयं समानमस्ति किल, एकमेव अधिकरणम् इति चेत् तत्र आत्मभेदात् सकर्मकत्वं उच्यते। यः आत्मा जानाति सः भिन्नः। एवं यः ज्ञायते ज्ञाता ज्ञेयश्च भिन्नौ। एकः शरीरात्मा अपरः अन्तरात्मा इति कृत्वा एकः ज्ञाता अपरः ज्ञेयः इति कारणेन तत्र आत्मभेदात् सकर्मकत्वं साधनीयम् इति उक्तम्। अग्रे अद्य पश्यामः। तत्पूर्वं कश्चित् प्रश्नः अस्ति अत्र। यथा आत्मानम् आत्मना जानाति इत्यादिषु आत्मभेदात् सकर्मकत्वम् उक्तम्, एवमेव अस्ति इत्यत्र भर्तृहरिणा उक्तम् आत्मानम् आत्मना बिभ्रदस्ति इति व्यपदिश्यते। आत्मानम् आत्मना बिभर्ति इत्यर्थे अस्ति इति प्रयोगः इति। तर्हि तत्रापि आत्मभेदेन सकर्मकत्वं वक्तुं शक्यते वा इति प्रश्नः। I hope you understand the question. Like we say in Atmanam Atmana Janati, even though the karta and karma are the same,
we say that the dhatu is sakarmaka. I mean, the prayoga is sakarmaka because we consider, we accept the presence of two atmas. One is the shariratma and the other antaratma. And since there is a difference between those, we can say it is a sakarmaka. Okay, one of them is the knower and the other is the known. So, in the previous case, when discussing asti, Bhartrihari says, Atmanam Atmana Bibhrad Asti iti Vyapadishyate. So, asti ityatra vyaparam darshayitum tena uchyate. Asti ityasya korthaha Atmanam Atmana Bibharti. Something holds itself by its own. इति स एव अर्थः अतः तत्रापि क्रिया वर्तते इति तेन उच्यते तत्रापि आत्मानम् आत्मना बिभर्ति इत्यस्ति तत्रापि so even there can we say that okay there is two atmas one is the sharira atma the other is antaratma and then so because of that can asti also be considered as sakarmaka is the question. Any answers? Does anybody, what's your take on this? Anybody wants to? Well, will that happen or not? So, can we explain that? Can I repeat the question? Yes. Yatha atmanam atmana janati ityadishu atmabhedat sakarmakatvam ityuktam evameva asti ityasya vivaranam bhartrharina dattam atmanam atmana bibharti atmanam atmana bibhradasti iti vyapadishyate एवं तर्हि तत्रापि आत्मभेदात् अस्तेः सकर्मकत्वं भवति वा इति प्रश्नः. Yes. अत्र सकर्मकत्वं भवितुं न अर्हति यतः बिभर्ति इत्यत्र द्वावपि अन्तरात्मा शरीरात्मा अतः शरीरात्मा अन्तरात्मा आत्मतः बिभर्ति इति नास्ति शरीरात्मा शरीरात्मातः एव बिभर्ति. नावगतम्. बिभर्ति धरति इत्यर्थः. ओ सारी तथा अस्तु आत्मानम् आत्मना जानाति अत्र शरीरात्मा अन्तरात्मानं जानाति इति अर्थः कृतः. अत्र नास्ति वा? न चिन्त्यमानमस्ति यतोहि शरीरात्मनः ज्ञानम् आत्मनिष्ठः धर्मः नाम चैतन्यनिष्ठः धर्मः शरीरात्मनः ज्ञानकर्तृत्वं सम्भवति वा इति चिन्त्यमानमासीत्. अन्तरात्मा शरीरात्मानं जानाति इति वा शरीरात्मा अन्तरात्मानं जानाति इति वा शरीरात्मनः ज्ञानकर्तृत्वं सम्भवति वा इति मम प्रश्नः. यतोहि ज्ञानं जानाति इत्येषः क्रिया आत्मनि नाम अन्तरात्मनि इति भवतु. तत् कथं वा भवतु वदतु. अत्र द्वौ आत्मानौ अतः समानाधिकरण्यं नास्ति इति सकर्मकः इति उच्यते खलु. सत्यं. किन्तु बिभर्ति इत्यत्र द्वावपि शरीरात्मानौ एव अतः कथं न्यायः शरीरात्मानम् इत्युक्ते जानाति इत्यत्र अयो वदतु वदतु चिन्ता नास्ति.
स्मृतं मया जानाति इत्यत्र एकः आत्मा अपरम् आत्मानं जानाति इति उक्तम् बिभर्ति इत्यत्र अन्तरात्मा बिभर्तुं शक्यते वा भरितुं शक्नोति वा इति चेत् शक्नुयात् स एव प्रश्नः सी इट्स् वेरी इंट्रेस्टिंग to have questions which are not discussed in the text itself because that is when we get an opportunity to think. I mean, for me especially, I mean, I thought for quite a while about this question because it's very interesting when you don't have a ready answer. You cannot look at a book and get an answer. So you have to think from what you have studied so far and you have to propose something. It might be correct, might not be. So anybody else would like to try? How can we answer it? So it's an akshepa, say assume pramamimamsaka, who says this. How would we answer it? Can we answer it? Namaste. Namaste, Asuji. Yeah, I have been listening to this that I comprehend most of it, but I cannot express it in Sanskrit. Oh, no, no issues. Tell me. Technically, Atma Bharam is very widely used because of the karma pala, etc. So it is in the abstract form. It could mean that Atma also feels the heaviness of its own actions. So in that sense, it is separate from the Atma. So it can be outside, adhikaratvam. Right. I mean, so in general, yes, Atma Bheda has to be accepted because, I mean, it does, it is Anubhava Siddha that, I mean, Atmanam Atmana Janati, there is the Jnanatva and the Jnayatva. So that is fine. The question is, Asti Ityasya Sakarmakatvam Anena Rupena Vaktum Shakyateva. So can we use this logic to say that Asti is Sakarmaka? See, the thing is, I also had wondered about this. It may have any relevance here or it may not have this one. The use of Atmane Pada and Parasmai Pada also indicates that the Pala can be accrued on the Karta itself or outside. So when you used Shakyate or Atma Padam use, when you say Bharati, it is Parasmai Pada. Right? So you do see the effect outside the Karta. So when you say Shakyate, that itself is abstract. Shakti is inside, it's latent. Even in physics, they say that's potential energy and kinetic energy, etc. No, that is all right, correct. I mean, that I agree. But the question is, I mean, will this make, I mean, is there a similarity between Asti and Bhavati? I am wondering, it's pervasively, it's used wherever there is no verb explicit. You use that, right? So when you are talking about the karma and its adhikarana. Sorry, I didn't get the last one. The adhikarana, it can be in outside or inside, right? So yes. Why not use? Yeah, why not use the this one? If you give me just a second, or I can come back again. Sure. Take your time because I mean it will require some thinking, and what I am going to tell today is also what I thought. It need not be the final one. I just wanted to provoke some thought so that, I mean, it's an occasion for us to, as I said, to think about what we have learned and what is the direction that the Shastra would take.
rather than, you know, always just trying to understand what they're saying. That is what we generally do. I mean, we just keep trying to understand what they say and never, okay, use our thinking to other such occasions. Okay, anybody else wants to say anything, or else I will tell what I, okay. Okay, so there's one answer. No, somebody says Sattanukula Vyaparaha holds true for both Shariratma and Antaratma, which can be explained by Asti. So Asti cannot be Sakarmaka. Okay, so that's one of the views. Or Asti is in Prathama Purusha, so Samanadhikaranyam Nasti. Okay. This is problem when you are not saying it's me. Okay, possibly. So there are several things I thought about this, so I'll just share it so we can then decide. Yes, the somebody says the problem starts because Bhartrihari used the hold. Okay. See, one thing we have to say, in Atmanam Atmana Bibharti, Tasmin Prayoge Satyam. There we have to accept Atma Bheda to say that the Atma is holding the Atma. Okay. And Bhartrihari uses that as an illustration that, I mean, that is the actual thing behind Asti. So he is just trying to, what is Bhartrihari trying to do? He is trying to prove that Asti has a Kriya. So what is that Kriya? So it is a Kriya of holding itself. So holding itself through itself, because there is no external factor. So when we say Asti, it is holding. So Atmanam Atmana Bibhrat Asti iti Vyapadishyate. Okay. So but again here both Karta and Karma are the same, and therefore it is not considered as Sakarmaka by it. That is what he states. But then we should remember that he is only using that as an illustration. Asti does not mean to hold. Okay. So you do not have, what are we trying to do in Atmanam Atmana Janati? You should see that there is Janati is a Kriya. So the Kriya usually has the Karta and Karma in different adhikaranas. Say Aham or Chaitraha Shlokam Janati. So if that is the Prayoga. So you have Chaitra who has the Vyapara, the which is the Atma Manas Sanyoga, and the Shloka, which is the Ashraya for the Phala by the Vishayata Sambandha. Okay, so because it has two adhikaranas, it is Sakarmaka. Okay, so in all cases of Janati, you can have the Bhinna adhikarana for the Phalashraya and the Vyaparashraya. That is why Janati is Sakarmaka. So the question with Janati is only when we come to this particular Prayoga, Atmanam Atmana Janati. Atra katham Prayogaha asti, katham tasya samadhanam. You know yourself through yourself. Tatra tu ekadhikaranam asti, katham sakarmakataya prayogaha iti chet, samadhanartham tatra atma bhedaha prakalpyate. But when you come to Asti, it is totally different. For one thing, there is nowhere where we say Atmanam Atmana Asti, because Asti by default is that. Even when we accept the definition of Atmanam Atmana Vibharti, it is always that. You cannot find any instance of using Asti where there can be two different adhikaranas. Dharmi bhedaha na sambhavatyeva. So it is always something within itself. Okay, so that is why he says Antarbhavaha. It is completely the same. Not like Janati, where in the almost all cases there is the separation, and it's only a rare case where you have to show at least an artificial or an interior separation, or if not an external separation. Okay, so Asti, first thing, it is in no case of Asti can you show two different adhikaranas. I mean, other than saying if it is Atmanam Atmana Vibharti, everywhere it is the Atma itself. And second thing, the Atmanam Atmana Vibharti is not the same Atma as in Atmanam Atmana Janati. See, Janati, as I said, is a Chaitanya Nishtha Vyapara.
jnana, where it is the antaratma which is known. Okay, so if atmanam atmana vibharti, we also take that atma as in the jivatma or the chaitanya, then we cannot use asti for the achetana vastus, right? Ghataha asti. So where is the shariratma, where is the antaratma? So asti is used even for cases where you cannot show that antaratma, right? Antakarana, the atma, for achetana vastus also. So it is not like janati. The kriya itself is different in that. So when Bhartrhari says atmanam atmana vibharti, he probably did not mean this atma. Okay, I mean, the thing is, the word atman itself is used in several senses in Samskrita. It is used for what we call as the self or the soul, the jivatma, paramatma. Whereas in this case, atmanam atmana vibharti, it is simply is used in sense of swa, something itself. So whether it has the chaitanya or not. Okay, so ataha, there is no direct relation. If we are saying or superimposing the atman, the shariratma, antaratma on asti, then we would not be able to use asti for achetana vastus like ghataha asti or rathaha asti, whatever. So the atmanam atmana vibharti itself is not the exact thing of asti also, because asti, as I said, vibharti and asti are different. Bhartrhari is giving a very it's like an illustration which is not exactly correct. Okay, asti does not mean vibharti, they are not synonyms. Okay, atmanam atmana vibharti iti vaktum shakyate, but the kriya of asti is not the same as the kriya of vibharti. It is totally different. So the bharana kriya, holding something, is sakarmaka because there is a karma which it can hold even if it is oneself, whereas the satta kriya is not just, it just exists and there needs to be a vyapara for existing. Okay, so I feel the atmanam atmana vibharti is also not an exact translation or exactly what do you say, corresponding to the meaning of asti. It is rather like a loose translation or just a general what to say, a drishtanta which tries to show the presence of a kriya in asti, and therefore directly taking that for asti will not work. For the prayoga atmanam atmana vibharti, yes, we have to accept shariratmanaha antaratmascha bhedaha and say atmanam atmana vibharti, the sakarmakatva prayoga, but not so for asti. First thing, there is no such prayoga. Second thing, there is no vyabhichara. You will never see asti with a different karma, as in where you can show where the ashraya is different. And third, because the atman, the word atman itself is different. It is not the atma which we are talking about in janati when we say asti. Okay, because the chetana difference is there. And finally, that is my take. Any questions? We can still discuss. This, as I said, is purely my thinking. It is not from any text, no pramana as such. So always open to discussions if you feel it is wrong. Any comments or any questions on this? Good afternoon, madam. Yes. Ready. You can hear me? Yeah, I can hear you. What? Yeah. One more thing I felt after thinking on that is Janati is a knowing process, and therefore instruments like Pramanam, Prameyam, Pratyaksham, Anumanam, so the knower and known will be different, knower qualified with the knowledge. So they have to be different, and therefore the Karta and Karma also will be different. Yes. Whereas in Atmanam Vibharti, it's like water holding water. You can say that water is holding water because you can say part of water is holding the other part of water. My same only. And the regular kind of knowledge is not relevant in the Atmajnanam. Atmajnanam, the knower and known means of knowledge, everything becomes one. Correct. That's what I think. Yeah, right. That is perfectly fine.
Therefore, sorry, yes. I think you have to unmute yourself. Yeah. So therefore, I think Bhartrahari's argument is valid, and it's an example only. In that example, he says, and also it has been elsewhere stated that in this kind of karma kriyas, the karta and karma merges. Yes, that is what they say. It's the same antarbhavaha. So there is no this one. Yeah. I was just thinking about it kicked off the thought because that Shariratma and Antaratma. Yeah. Good. I mean, it's good to think. Thank you. Yes, Bhanuprakash Mahoday. Hello. Yeah. Tell. Can you hear me, ma'am? Yes, I can hear you. Hello. Hello. Yeah, we can hear you. Please go ahead. Hello. Hello. Yes, we can hear you, Mahoday. Can't you hear me? Can the others hear me? I hope you can. Hello. Hello. Yes, I can hear you. Can you hear me? Yes, we can hear you, but you don't seem to be able to hear us. I don't know why. Okay, so we'll come back to this. Vasu Mahoday. Yeah. I just wanted to, it's just a coincidence. I was reading something, usages, and there was a reference to sputa pratiyamanayaha kriyayaha. Mm. That's how I think this relates to that kind of instances, right? Sputa pratiyamanayaha kriyayaha. Oh, sputa pratiyamanayaha kriyayaha. What? I mean, what is the context? The context is when you, there is also a quote given, Hridayam Tvayi Ragave iti. There you can use asti. Hridayam asti, yeah. Right? Then when you say Hridayam Tvayi Ragave, there is a separation, right? There is no, you may say there is no issue of karma there, is it? Yeah, Hridayam Tvayi asti, yeah. Then it is a sakarmaka use, right? No. How? How is it sakarmaka? You're just saying that the Hridayam Tvayi asti. So it's just the adhikarana. There is no karma there. Oh, okay. Yeah, I got it. Yeah. So there is no karma. Asti will never have a karma. So that is the Siddhanta. I mean, we are just discussing. Okay, that's why I was wondering. No. Asti is akarmaka. That is the Siddhanta. We were just trying to see how we can justify that. That's it. So please don't be under the impression. I mean, whether we are able to resolve it to the satisfaction or not, Asti is akarmaka. There is no question of Asti being sakarmaka. Asti asudhatuhu akarmakaha eva. So the question was just raised to just make an argument on why can you not argue that it is a sakarmaka. It is an akarmaka. So this is just for the sake of building the arguments. Okay. So I think Bhanuprakash Mahodaya will log in again. So we'll see that later. Okay. Yes, Bhanuprakash Mahodaya. You wanted to say something? Hello? Bhanuprakash Mahodaya? Did you want to say something? I think you muted yourself. So. Yes, I mean, I got the connection back. Yeah, I think we were able to hear you, but yeah, you were not able to hear us. I have some problem. Ma'am, just before the class, I was going to the notes that you gave, and I was also looking at the Bhaimi Vyakya.
There he says I mean, exactly the same thing, Vyakya ma'am. for what? For which grantha? For 13th. For Bhushanasara? For yes, ma'am. You have it? Oh, interesting. Okay. The soft copy is there with everybody. You only gave, right? Oh, that one. Yeah, yeah. Okay. Tell me. There also he says that the explanation given by Kaunda Bhatta for the Karika for the Karika is not the correct one. Oh, okay. And he says that whatever exactly you said was given by Harivallabha, Okay. who wrote the commentary on the Bhushan Sara. Okay. Harivallabha Dikshit is Exactly the same thing that you said. Darpana. Okay. Yeah, I have not. Darpanakara. Harivallabha is the Darpanakara. Yeah. I'll see what he says, and then maybe if I get to know anything else, I'll let you know. And he says the Sakarmaka and Akarmaka will depend on whether this is there Antarbhuta of the Karma and Karta. Yeah. Exactly like you mentioned. He said exactly. Okay. And there he says there are 4, of course, maybe I'm going beyond. There are 4 reasons where you can make one Akarmaka into Sakarmaka. Yeah. The famous Dhator Ardhantare Prutyehe and Upasangruhitam, Prasiddhi and correct. Vivaksha. Yeah, Yes, ma'am. right. Yeah, thank you, ma'am. Yeah. So exactly what you said. I mean, you are as good as maybe. Oh, please. No, not at all. No, it's just the Vyakarana has to give the samskara to think, that's it. So, and I enjoyed the opportunity to think because I did think about it for quite some time. So it was nice in that way. Thank you, ma'am. Sadagopan. Yeah, you see, actually, anyway, we have been talking about these things. So I will also say, see, in the forget about Bibharti for the time being, Atmanam, Atmana Janati, that appears to be a settled case. How is it settled? Because Atmanam Janati, Atmana, if the Karta is Atma, which Karta is it? Is it Sariratma or I said that. Atma, the real Atma? So if it is Sariratma, does it have the capacity to... No, it does not. That is what I told. Shariratma cannot know because knowing is within the... you said it already. If that were so, why do you care about the real Atma? Whether it knows or it doesn't know, it makes no difference. The real Atma will, I mean, we all assume it will know. There's nothing for the actual Atma to know anything. So question does not. It knows that there is a Sarira or what? It doesn't have to know. It is that other Atma which has to know something. Which Atma? But which Atma, I don't know. You don't ask me. These are, yes, philosophical questions, right? I understand, which is the real all-knowing Brahman need not know anything and you don't have to say about it. If it is something else, then that will have to know. But that's not appearing to be the meaning. I think wherever we say Janati, also. See, the question will arise right in the question. If you say the real Atma does not have the need for knowing, because Janati itself is defined. What is knowing? That itself is a huge topic of discussion among all the things. So finally, I think they settle at somewhere called the Atma Manas Sanyogaha is the Kriya which is in Janati, where it is the Antaratman joining with the Manas with the intent to know something. That is the Kriya which they accept. So if we do not accept, or if we say that the the Atma, the real Atma does not need to know anything or does not know anything, then the question of what is Janati itself is a thing. So which is again probably a different discussion. And yes, as we saw right now, I mean, for now, my thing as a Vyakarana is only about the words. Okay, forget what is Atma. For me, I mean, as a Vyakarana, it doesn't really matter. How do you say, okay, how do you get this Dvitiya in Atmanam and the Tritiya in Atmana? And how is it a Sakarmaka Prayoga? Okay, so Shabda Pramanaka Havayam iti palayanam kurmaha. So it is one technique for us to run away from other discussions. But anyway, let us see. I mean, those are all, of course, the more, the Upaya Shastra is what we do need to know.
For now, okay, maybe we can stop here with the verbal thing. Okay, so okay, I think we should move ahead with this. Okay, nanu asattvabhuta kriyayaah dhatvarthatve. So siddhantam pratyagachamah. फलव्यापारौ उभौ अपि धात्वर्थः अस्त्यादिषु अपि व्यापारः अस्त्येव यत्र फलव्यापारयोः एकनिष्ठता तत्र अकर्मकत्वव्यवहारः यत्र तु भिन्न अधिकरणत्वम् अस्ति तत्र सकर्मकत्वम् इति दृष्टम् ननु असत्त्वभूतक्रियायाः धात्वर्थत्वे पाकः इत्यत्रापि तत् प्रत्ययापत्तिः न च इष्टापत्तिः कृदभिहितो भावो द्रव्यवत् प्रकाशते इति भाष्यविरोधाद् इत्यत आह अस्तु इदानीम् अस्माभिः किं साधितं भावना धातुवाच्य धात्वर्थः फलव्यापारौ उभौ अपि धात्वर्थः इति उक्तं स च व्यापारः कीदृशः पूर्वमपि उक्तमस्ति व्यापारस्तु भावनाभिधा साध्यत्वेन अभिधीयमाना क्रिया व्यापारः भावना इत्युभयं समानं तच्च किं भवति साध्यरूपेण क्रियायाः भानं साध्यत्वञ्च क्रियान्तर अनपेक्षत्वम् इति उक्तं पूर्वमेव इदं चतुर्दशकारिकायाः अवतरणम् अतः ननु असत्त्वभूतक्रियायाः असत्त्वभूतं नाम साध्यम् इत्येव अर्थः साध्यक्रियायाः धात्वर्थत्वे पाकः इत्यत्र अपि तत्प्रत्ययापत्तिः यदि भावना धात्वर्थः सा च भावना कीदृशी असत्त्वभूता नाम साध्यत्वेन अभिधीयमाना सा यदि धात्वर्थः इति अङ्गीक्रियते तर्हि पचति इत्यत्र यथा साध्यक्रियायाः भानं भवति एवं पाकः इति कृदन्तस्थले भावकृदन्तस्थले अपि तस्य नाम असत्त्वभूतक्रियायाः प्रत्ययः नाम ज्ञानं स्यात् यथा पचति इत्यत्र प्रतीयमाना भावना असत्त्वभूता एवं पाकः इत्यत्र प्रतीयमाना भावना अपि असत्त्वभूता स्यात् न च इष्टापत्तिः इष्टापत्तिः न अस्तु भवतु तत्रापि साध्यक्रियायाः भानमिति चेत् न किमर्थं भाष्यकारेण स्पष्टमुच्यते कृदभिहितो भावो द्रव्यवत् प्रकाशते कृत् प्रत्ययेन अभिहितः भावः नाम व्यापारः द्रव्यवत् भवति अर्थात अन्यक्रियायां साधनं भवति सिद्धक्रिया एव उच्यते न तु साध्यक्रिया इति भाष्यविरोधात् यदि भावना धात्वर्थः सा च भावना नाम साध्यरूपा भावना धात्वर्थः तर्हि यथा तिङन्तस्थले तथा कृदन्तस्थले अपि तस्याः प्रतीतिः स्यात् एतत्तु नेष्यते किमर्थं भाष्यविरोधः स्यात् कृदभिहितो भावो द्रव्यवत् प्रकाशते इति भाष्यविरोधात् इत्यत आह अतः अग्रिमकारिकां वदति तत्र वाक्यपदीयस्य कारिका अपि अस्ति असत्त्वभूतो भावश्च तिङ्पदैरभिधीयते इत्यत्र धातुभिः असत्त्वभूतः भावः अभिधीयते इति एतद्वयमपि पूर्वमेव दृष्टम् अतः एवं चेत् क्लेशः किल इति प्रश्ने उच्यते आख्यातशब्दे भागाभ्यां साध्यसाधनरूपता प्रकल्पिता यथा शास्त्रे स घयादिष्वपि क्रमः इति कारिका आख्यातशब्दे यथा भागाभ्यां साध्यसाधनरूपता शास्त्रे प्रकल्पिता सः क्रमः घन्यादिष्वपि भवति इत्यर्थः इति अन्वयः कः अर्थः एतदपि स्मर्तव्यम् इयं कारिका अग्रिमकारिका च वाक्यपदीयाद् उद्धृता so these are not original karikas of Bhattoji Dikshita वाक्यपदीयात् साक्षात् स्वीकृत्य स्वस्य कृतौ अन्तर्भाविते इमे कारिके वाक्यपदीये तृतीयकाण्डे अस्ति वाक्यपदीयस्यैव कारिका सिद्धान्तोपस्थापनार्थं दीक्षितैः स्वग्रन्थे उद्धृता एतावत् पर्यन्तं याः वाक्यपदीयकारिकाः दृष्टाः ताः कौण्डभट्टेन उद्धृताः so those were all quoted by Kaundabhatta in Bhushanasara what we saw as the Vakyapadiya portion so far किन्तु अत्र साक्षात् भट्टोजी दीक्षितैरेव वैयाकरणमतोन्मज्जनकारिकासु वाक्यपदीयस्य कारिकाद्वयं साक्षात् अभिनिविष्टम् अस्ति so he has directly taken the karikas from the Vakyapadiya to support his siddhanta किमुच्यते तत्र आख्यातशब्दे भागाभ्यां साध्यसाधनरूपता आख्यातशब्दे नाम पश्यमृगो धावति इत्यादौ अर्थात् तिङन्तद्वयघटिते वाक्ये
So he is not talking about a general tinganta. Yatra vakye tinganta dvayam bhavati yatha pashyamrugo dhavati ityatra bhagabhyam nama tingantabhyam dvabhyam tingantabhyam pashya iti ekam tingantam dhavati iti aparam etabhyam prakriti pratyaya bhagabhyam iti vivaranakaroक्तम् अपव्याख्यानम्. So वाक्यपरीयस्य अस्याः कारिकायाः व्याख्यावसरे केनचित् व्याख्याकर्त्रा एवम् उच्यते भागाभ्यां नाम प्रकृतिप्रत्ययभागाभ्याम् इत्युच्यते. तत्तु न युज्यते, यतोहि पचति इत्यत्रापि भागद्वयसत्वात्. पचति इत्यत्रापि प्रकृतिः प्रत्ययः इत्यस्ति, तत्र साध्यसाधनरूपता नास्ति, न प्रस्तूयते अस्माभिः. किन्तु तिङन्तद्वयस्थले द्वाभ्यां तिङन्ताभ्यां साध्यसाधनरूपता नाम पश्य इत्यत्र साध्यरूपता, धावति इत्यत्र साधनरूपता. सो पश्यमृगो धावति इत्यस्य अर्थः स्मर्यते वा? What is the problem with पश्यमृगो धावति and how we resolved it? Yes, atra prashnaha, the one in red is from Bhushana Sara. Yes, in what I am quoting, everything which is on the top in the red is from the Bhushana Sara, which also includes the Mulakarika of Bhattoji Dikshita. Okay. So, both the Matonmajjana Karikas and the Bhushana Sara is in red. So, whatever is in black is my explanation for that. Okay. Okay, so Pashyamrugo Dhavati, I'm not sure if you remember, a very important thing. So the question is Pashyamrugo Dhavati iti ekam vakyam va vakyadvayam va kaha siddhantaha अस्माकं वैयाकरण सिद्धान्ते एकतिङ् वाक्यम् इत्युच्यते. एकं तिङन्तं भवति चेत् वाक्यं सम्पूर्णं. Because the tinganta is kriyantar anapeksha. It does not require a different kriya. It is complete. So having one tinganta completes the sentence. You can have other subantas or other things to complete the karakas, but you don't need another kriya. अतः एकेन तिङन्तेन वाक्यं भवति इति सिद्धान्तः. तर्हि पश्यमृगो धावति इति एकं वाक्यं वा वाक्यद्वयं वा? Anybody who attended those classes, do you remember about Pashyamrugo Dhavati? कः अर्थः तत्र विवक्षितः? एकं वाक्यं वा वाक्यद्वयं वा? Yes, एकमेव वाक्यं. पश्यमृगो धावति इत्यत्र तिङन्तद्वयसत्त्वेपि एकमेव वाक्यं. यतोहि एकतिङ् वाक्यस्य एकतिङ् प्रधानं वाक्यम् इत्यर्थः. So we accept as vakya that in which only one tinganta is pradhana. So atra pashya iti darshanakriyayaः प्राधान्यं. दर्शनक्रियायां धावनक्रिया कर्मत्वेन अन्वेति. अर्थात् मृगकर्तृकं यद्धावनं तत्कर्मकं दर्शनम्. Mrigakartrika dhavana karmakam darshanam. So the pashya here does not refer to mriga. In mrigam pashya ityarthaha na. The object which is intended is not the deer itself, but the running of the deer. Ataha dhavana kriya atra karmatvena अन्वेति न तु साक्षात् मृगः. यदि मृगस्य कर्मत्वं तर्हि मृगम् इति द्वितीया स्यात् इत्यापत्तिः दर्शिता. पूर्वम् एतत् you can go back. I think it was in the first karika itself where we discussed all this. So Pashyamrugo Dhavati ityatra ekavakyata asmabhiः प्रतिपाद्यते. It is a single vakya in which mruga is the anmaya of mruga is in the dhavana kriya as karta. Mruga kartrikam yad dhavanam tat karmakam darshanam. So dhavana kriya is now the karma in darshana. So we saw that the dhavati here is not the pradhana kriya. So even though it is an action, it is behaving as a karaka. So that is sadhana rupata. Sadhanam nama karakattvena anveti. Darshana kriyayam karmatvena anveti dhavana kriya. Evancha pashyamrugo dhavati ityatra
पश्य इति तिङन्तेन साध्यरूपता क्रियायाः साध्यरूपं बोध्यते धावति इत्यनेन तु साधनरूपता नाम कारकत्वं धावति इति इत्यनेन साधनरूपता बोध्यते आख्यातशब्दे भागाभ्यां साध्यसाधनरूपता यथाक्रमं ग्राह्या पश्य इत्यत्र साध्यरूपता धावति इत्यत्र साधनरूपता यथा ज्ञायते आख्यातद्वयस्थले एवं अत्रापि घयादिस्थले स घयादिष्वपि क्रमः घयादिस्थले अपि सः क्रमः इत्युच्यते साध्यत्वं नाम किं क्रियान्तर आकांक्षा अनुत्थापकता अवच्छेदक रूपवत्वं यत्र अन्यस्याः क्रियायाः आकांक्षा न उदेति यथा पश्यति इत्युक्ते अन्यक्रियायाः आकांक्षा नास्ति किं पश्यति कः पश्यति केन पश्यति इत्यादि द्रव्यस्य नाम कारकस्य आकांक्षा उदेति न तु क्रियायाः किन्तु सः इत्युक्ते सः किं करोति गृहम् इत्युक्ते किं गृहं गच्छति वा गृहं नाशयति वा गृहं निर्माति वा इति क्रियायाः आकांक्षा भवति यत्र कारकम् उच्यते तत्र क्रियायाः आकांक्षा भवति क्रियायाम् उक्तायाम् अर्थात् यत्र साध्यक्रिया उच्यते तत्र क्रियान्तरस्य आकांक्षा न भवति क्रियान्तर आकांक्षा अनुत्थापकता अवच्छेदकरूपवत्वं साध्यत्वं साधनत्वं तु कारकत्वेन अन्वयित्वं यत्तु अन्यस्यां क्रियायां कारकत्वेन अन्वेति तत् साधनत्वम् एवञ्च धावनक्रियायां साधनत्वम् अस्ति साधनरूपता यतोहि धावनक्रिया कर्मत्वेन दर्शनक्रियायां कर्मत्वेन अन्वेति अतः धावनक्रियायां साधनरूपता अस्ति दर्शनक्रियायां तु साध्यरूपता सघयादिष्वपि क्रमः सघन्यादिष्वपि इति प्रकृत्या साध्यावस्था प्रत्ययेन साधनावस्था सो अत्र कथं भवति तत्र तु तिङन्तद्वयमस्ति पश्यमृगो धावति इत्यादि तिङन्तद्वयस्थले तथा भवति अत्र कथम् इति चेत् अत्र प्रकृत्या साध्यावस्था प्रत्ययेन साधनावस्था यत्र भावार्थकः प्रत्ययः भवति अथवा अन्येषु कृदन्तेष्वपि प्रकृत्या साध्यावस्था बोध्यते क्रियायाः प्रत्ययेनापि यदि भावः नाम क्रिया बोध्यते तर्हि साधनावस्था बोध्यते इयान् परं विशेषः किन्तु समानं न सो अगेन the drishtanta and the dashtantika are not exactly equal पूर्वं दृष्टान्तत्वेन किम् उक्तं पश्य धावति इति क्रियाद्वयम् अस्ति आख्यातद्वयं पश्य इत्यनेन साध्यरूपता धावति इत्यनेन साधनरूपता एवमेव पच पाकः इत्यत्र पच इति प्रकृत्या साध्यरूपक्रिया उच्यते घञ् इति प्रत्ययेन साधनरूपा क्रिया उच्यते इति प्रतिपाद्यते यान् परं विशेषः but these two are not exactly similar घयादि उपस्थाप्य लिंगसंख्यान्वयिनी यत्र घयन्तेन साधनरूपेण क्रिया उपस्थाप्यते तत्र लिंगस्य संख्यायाश्च अन्वयः भवति पाकः इति पुंसि एवं पाकः पाकौ पाकाः इति बहूनां संख्यानां वचन अन्वयः भवति कारकान्वयिनी च पाकं देवदत्तः पाकं करोति इत्युक्ते कारकत्वेन अन्वयः अपि भवति आख्यातान्तोपात्ता तु नैवं सो आख्यातान्ते लिंगस्य अन्वयः न भवति सो अत्र धावति इत्युक्ते यद्यपि साधनरूपता अस्ति तथापि लिंगान्वयः नास्ति संख्यान्वयः अपि व्यापारस्य नास्ति क्रियायाः नास्ति धावति इत्यत्र यः संख्या प्रतीयते सा तु कर्तुः संख्या पाकः पाकौ पाकाः इत्यत्र या संख्या सा क्रियायाः एव सिद्धरूपस्य रूपायाः क्रियायाः एव संख्या अत्र तु क्रियायाः संख्यान्वयः नास्ति कर्तुः संख्यान्वयः एव एवञ्च घयादि उपस्थाप्या क्रिया अर्थात् सिद्धरूपेण या क्रिया घञ् प्रत्ययेन उपस्थाप्यते सा लिङ्गसंख्यान्वयिनी कारकत्वेन अन्वयिनी च सो कारकत्वेन तस्याः अन्यत्र अन्वयः भवति अन्यस्यां क्रियायां पाकः भवति अथवा पाकः अस्ति इत्यादि आख्यातान्तोपात्ता तु नैवं यत्र तु आख्यातान्तेन
साधनरूपक्रिया उच्यते तत्र तु नैवं नाम लिङ्गसङ्ख्यान्वयः नास्ति तथापि कारकत्वेन अन्वयित्वमात्रेण तर्हि कः किं सादृश्यम् उभयोः इति चेत् साधनरूपता इत्येव सादृश्यम्. So the sadhana rupata of dhavati is not exactly similar to the sadhana rupata of ghai. When the kriya is being given in a siddha rupa by ghai, it gets associated with linga and sankhya. Whereas with dhavati, when you are expressing the sadhana rupa of kriya with dhavati, it will not have linga sankhya. So what is the common factor is karakattvena anvayitva matrena. Atrapi karakattvena anyasyaam kriyayam anveti. अत्रापि कारकत्वेन अन्यस्यां क्रियायाम् अन्वेति इत्येतदेव दृष्टान्तदाष्टान्तिकता. तथापि कारकत्वेन अन्वयित्वमात्रेण दृष्टान्तदाष्टान्तिकता इति अवधेयम्. So it's saying always it is not, you are giving a drishtanta and dashtantika, they are not exactly similar. There are differences, but still this factor is the same, that there is sadhya and there is sadhana. अवगतं स घयादिष्वपि इति प्रकृत्या साध्यावस्था प्रत्ययेन साधनावस्था इयान् परं विशेषः घयाद्युपस्थाप्य लिङ्गसङ्ख्यान्वयिनी कारकान्वयिनी च आख्यातान्तोपात्ता तु नैवम् तथापि कारकत्वेन अन्वयित्वमात्रेण दृष्टान्तदाष्टान्तिकता इति अवधेयम्. अत्र केनचित् पृष्टं पश्यमृगो धावति इत्यत्र why not use dhavanam instead of dhavati? You can, I mean that is a different prayoga. You can say mrigasya dhavanam pashya, which is a different prayoga. Mrigaha dhavati tam pashya is a different prayoga, or dhavantam mrigam pashya is a different prayoga. Pashya mrigo dhavati is a different prayoga. All those are valid. Okay, so the vivaksha is slightly different depending on which prayoga you use. Sometimes the shabda bodha may be the same, sometimes it may be different. Okay, so it's a different way of expression. As I said, all these finally end up at the same thing. Whether I am saying mrigasya dhavanam pashya or pashya mrigo dhavati, in both cases dhavana is the karma, but the way of expressing is different. Okay, so our question is not that mrigasya dhavanam pashya should not be used. Our question is how to justify pashya mrigo dhavati, how to interpret pashya mrigo dhavati. It is a prayoga which is valid, perfectly correct. Okay, so there might be other prayogas, but this prayoga is also correct and it gives the shabda bodha. That is the point. Okay. अस्तु न च घन्यन्ते धातुना तथाभिधाने मानाभावः. किन्तु अत्र विप्रतिपत्तिः अस्ति यतोहि मीमांसकाः कृदन्तेषु भावनायाः वाच्यत्वं नाङ्गीकुर्वन्ति. So they do not accept that bhavana is vachya in case of kridantas. अतः घन्यन्ते धातुना नैयायिकैरपि वस्तुतः न अङ्गीक्रियते. अतः न च घन्यन्ते धातुना तथाभिधाने मानाभावः. अस्तु घयन्तस्थले यथा पाकः इत्यादिषु धातुना साध्यत्वेन रूपेण क्रिया अभिधीयते इत्यत्र किं प्रमाणम् इति प्रश्नः. घयन्ते धातुना तथाभिधाने मानाभावः. घञ् प्रत्ययेन सिद्धरूपा क्रिया भवति इत्यत्र तु भाष्यमेव अस्ति कृतभिहितो भावो द्रव्यवत् प्रकाशते इति. तत्र धातुना साध्यरूपक्रिया बोध्यते इत्यत्र किं प्रमाणम् इति चेत् ओदनस्य पाकः इति कर्मषष्ठ्याः मानत्वात्. ओदनस्य पाकः इति प्रयोगः. कः अर्थः? ओदनकर्मकः पाकः इत्यर्थः. ओदनसम्बद्धः इत्यर्थः न. So the shashti here is not shesha shashti, it is karma shashti. Shashti is of two kinds. When we normally say shashti karakam na, I mean in general when we teach, especially when we learn at the school level, they keep saying that shashti is not a karaka, right? So we have the 5 karaka vibhakti. Shashti is not a karaka vibhakti is the general statement, which is not true. The normal shashti, when you say ragyaha purushaha, is not a karaka shashti. Sheshe nama sambandha matre shashti iti sastyam. Kintu karake
कारकादपि षष्ठी विभक्तिः विधीयते कर्तृकर्मणोः कृति इति सूत्रम् कृद्योगे कर्तुः कर्मणश्च षष्ठी भवति यथा पाणिनेः कृतिः इत्युक्ते पाणिनिकर्तृका कृतिः इत्यर्थः तत्र कर्तुः पाणिनेः षष्ठी विभक्तिः एवम् ओदनस्य पाकः इत्यत्र ओदनकर्मकः पाकः इत्यर्थः कर्मणि षष्ठी अतः न च घन्यन्ते धातुना तथाभिधाने मानाभावः ओदनस्य पाकः इति कर्मषष्ठ्याः मानत्वात् कर्मणि षष्ठी विधीयते भो अर्थात् कारकमस्ति इत्येव किल कर्मणः षष्ठी विधीयते क्रियायोगे कारकान्वयः कुत्र भवति क्रियायां भवति साध्यक्रियायामेव भवति न तु सिद्धक्रिया सिद्धक्रिया स्वयं कारकं भूत्वा अन्येषु अन्वेति साध्यक्रियायाः सत्वे एव तत्र कारकाणाम् अन्वयः भवति अतः ओदनस्य पाकः इत्यत्र कर्मणि षष्ठी विधीयते कुत्र अन्वयः पच धातुना या साध्यक्रिया उच्यते तत्र अस्य कर्मत्वेन अन्वयः ओदनस्य पाकः इति कर्मषष्ठ्याः मानत्वात् न च अध्याहृततिङन्तक्रियान्वयात् षष्ठी तत्र केचन वदन्ति अत्र ओदनस्य पाकः इति षष्ठी पाकः इत्यत्र क्रियामाश्रित्य न अपि तु तिङन्तमेकम् अध्याह्रियते ओदनस्य पाकः अस्ति अथवा ओदनस्य पाकः भविष्यति अभूत् इत्येवम् अध्याहृता काचित् क्रिया भवति तद्योगे षष्ठी इति केचन वदन्ति तदेव मीमांसकाः कृदन्तैः कारकान्वयं नाङ्गीकुर्वन्ति अतः कृदन्तेन पाकशब्देन सह ओदनशब्दस्य अन्वयः इति नाङ्गीकुर्वन्ति अतः तैः किमुच्यते अध्याहृत किञ्चित् तिङन्तम् अध्याह्रियते तत्रत्र क्रिया अन्वयात् षष्ठी भवति इति वदन्ति किन्तु तत् न यतोहि कर्तृकर्मणोः कृति इत्येव सूत्रकारेण स्पष्टमुच्यते कृदन्तेन योगे एव तद्विधानात् कर्तृकर्मणोः कृति इत्यत्र कृद्योगे षष्ठी विभक्तिः विधीयते स्पष्टमुच्यते कृदन्तेन योगे एव तद्विधानात् नाम षष्ठी विधानात् न लोकाव्ययनिष्ठा खलर्थतृणाम् इति लादेशयोगे षष्ठी निषेधाच्च अपि च यदि तिङन्तम् ओदनस्य पाकः भवति इत्यत्र भवति क्रियया अन्वयः इत्युच्यते तर्हि अत्र षष्ठी एव न भवति किमर्थं कर्तृकर्मणोः कृति इत्यस्य निषेधसूत्रमस्ति न लोकाव्ययनिष्ठा खलर्थतृणां ल उ उक इति छेदः तत्र ल इत्यनेन लादेशाः उच्यन्ते लकारादेशाः यत्र सन्ति तद्योगे षष्ठी न भवति इति सूत्रार्थः अतः यदि भवति इति क्रिया अध्याह्रियते तत्र लादेशः अस्ति तिङ् प्रत्ययः लकारस्य आदेशः तद्योगे षष्ठी तु निषिध्यते कथं तर्हि अध्याहृततिङन्तेन अन्वयः अतः अत्र कृदभिहिता या क्रिया अर्थात् कृदन्तेन पाक इत्यनेन इत्यत्र धातुना या क्रिया उच्यते तत्रैव ओदनस्य कर्मत्वेन अन्वयः इति सिद्धान्तः न च घन्यन्ते धातुना तथाभिधाने मानाभावः ओदनस्य पाकः इति कर्मषष्ठ्याः मानत्वात् न च अध्याहृततिङन्तक्रियान्वयात् षष्ठी कर्तृकर्मणोः कृति इति कृदन्तेन योगे एव तद्विधानात् न लोकाव्ययनिष्ठा खलर्थतृणाम् इति लादेशयोगे षष्ठी निषेधाच्च अतः यदि क्रिया तिङन्तक्रिया अध्याह्रियते तदन्वयेन षष्ठी तु न भवत्येव साक्षात् निषिध्यते अतः षष्ठ्याः प्रसङ्गः कृद्योगेनैव साधयितुं शक्यते न तु तिङन्तयोगेन एवं रीत्या काष्ठैः पाकः इत्याद्यपि इष्टमेव न केवलं विशिष्य अत्र षष्ठी विशिष्य विहिता कर्तृकर्मणोः कृद्योगे इति किन्तु अनेन प्रमाणेन अन्यान्यपि कारकाणि भवन्ति यथा काष्ठैः पचति इति प्रयोगः एवं काष्ठैः पाकः सर्वेषामपि कारकाणां कृदन्तेनापि अन्वयः भवति कृदन्तेन अन्वयः इत्युक्ते तत्र यः धातुः तेन अभिधीयमाना या साध्यक्रिया तत्र अन्वयः भवति अतः यथा तिङन्ते कारकान्वयः एवं कृदन्तेपि भवत्येव इति वैयाकरणसिद्धान्तः सर्वत्र भवति I mean I don't see how they can maintain that there is no कारकान्वय with कृदन्त because they are सः गतवान् इत्युक्ते सः इत्यत्र तत्र गमनक्रियायामेव कारकत्वं न तु केवल सत्ताक्रियायां
सर्वत्र एवं भवति अतः अस्मद्रीत्या तु कृदन्ते अपि कारकान्वयः भवति यत्र यत्र धातुः तत्र साध्यक्रिया प्रतीयते तस्याः क्रियायाः कारकाण्यपि अन्वयं प्राप्नुवन्त्येव इति वैयाकरणसिद्धान्तः एवं रीत्या काष्ठैः पाकः इत्याद्यपि इष्टमेव एवं फलांशोऽपि धातुना असत्त्वावस्थापन्नः एवोच्यते अत्र स्थगयामः अग्रिमवर्गे एतत् पठामः एनी क्वेश्चन्स् Okay, we have already overshot our time. प्रश्नाः सन्ति वा? Okay, so कारिकाः पठामः फणिभाषितभाष्याब्धेः शब्दकौस्तुभ उद्धृतः तत्त्वनिर्णीत एवार्थः संक्षेपेणेह कथ्यते फलव्यापारयोर्धातुराश्रयेतु तिङस्मृताः फले प्रधानं व्यापारस्तिङर्थस्तु विशेषणं फलव्यापारयोस्तत्र फले तङ्यक्षिणादयः व्यापारे शप्ष्णमाद्यास्तु द्योतयन्त्याश्रयान्वयम् उत्सर्गोऽयं कर्मकर्तृविषयादौ विपर्ययात् तस्माद्यथोचितं ज्ञेयं द्योतकत्वं यथागमं व्यापारो भावना सैवोत्पादना सैव च क्रिया कृण्यो कर्मकता पत्तेर्न हि यत्नोऽर्थ इष्यते किन्तु उत्पादनमेवातः कर्मवत्स्याद्यगाद्यपि कर्मकर्तर्यन्यथा तु न भवेत् तदृशेरिव निर्वर्त्ये च विकार्ये च कर्मवद्भाव इष्यते न तु प्राप्ये कर्मणीति सिद्धान्तोऽत्र व्यवस्थितः तस्मात् करोतिर्धातोः स्याद्व्याख्यानन्नत्वसौतिङां पक्ववान् कृतवान् पाकं किं कृतं पक्वमित्यपि किं कार्यं पचनीयं चेत्यादि दृष्टं हि कृत्स्वपि किञ्च क्रियावाचकतां विना धातुत्वमेव न सर्वनामाव्ययादीनां यावादीनां प्रसङ्गतः न हि तत्पाठमात्रेण युक्तमित्याकरे स्फुटम् धात्वर्थत्वं क्रियात्वं चेत् धातुत्वं च क्रियार्थता अन्योन्य संशय स्पष्टस्तस्मादस्तु यथाकरम् अस्त्यादावपि धर्म्यंशे भाव्येस्त्येव हि भावना अन्यत्राशेषभावात्तु सा तथा न प्रकाशते फलव्यापारयोरेकनिष्ठतायामकर्मकः धातुस्तयोर्धर्मिभेदे सकर्मक उदाहृतः आख्यातशब्दे भागाभ्यां साध्यसाधनरूपता प्रकल्पिता यथा शास्त्रे सघन्यादिष्वपि क्रमः साध्यत्वेन क्रिया तत्र धातुरूपनिबन्धना सिद्धभावस्तु यस्तस्याः सघन्यादिनिबन्धनः सम्बोधनान्तं कृत्वोऽर्थाः कारकं प्रथमोऽवतिः धातुसम्बन्धाधिकारनिष्पन्नमसमस्तनन्य तथा यस्य च भावेन षष्ठी चेत्युदितं द्वयं साधुत्वमष्टकस्यास्य क्रियैवावधार्यताम् यदि पक्षेऽपि वत्यर्थः कारकञ्चनन्यादिषु अन्वेति त्यज्यतां तर्हि चतुर्थ्या स्पृहि कल्पना अविग्रहागतादिस्था यथा ग्रामादिकर्मभिः क्रिया सम्बध्यते तद्वत् कृतपूर्व्यादिषु स्थिता कृत्वोऽर्थाः क्त्वातुमुन्वत्स्युः इति चेत् सन्ति हि क्वचित् अतिप्रसङ्गो नोद्भाव्योऽभिधानस्य समाश्रयात् भेद्यभेदकसम्बन्धोपाधिभेदनिबन्धनं साधुत्वं तदभावेऽपि बोधो नेह निवार्यते श्रीलक्ष्मीरमणं नौमि गौरीरमणरूपिणं स्फोटरूपं यतः सर्वं जगदेतद्विवर्तते धन्यवादाः. So next class, next Tuesday, same time.